Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 25 August 2025, 2017 salor mazé de ar 24 salor mazé Bormaye ar Rohingya koumore genocide goríyere ar Bangladecót 9 bosór foijjonto refugee zindigi hárabar de yíanolla buli e program gorá giyé. Tóile añára Rohingya koumore second genocide 5 tarík August 2024 or mazé yó añáráre beci maincóre genocide ókkol goijjé. E genocide olla buli añára beggún e duniyair maincóre daháibolla fura document fottor loiyóre añára onorar hañsé házir óiyi. Tóile añára cúdu sirif saide añárar nizor decánor mazé safety security loiyóre añárar nizor decót zaito sai. Tóile ibá Bormar Min Aung Hlaing zibá asé ibá. Tóile e Min Aung Hlainge Bormar de ar Moge tinzon miliyóre añára Rohingya koum ókkolore genocide goijjé. Tóile toi endilla genocide or case iín or zoriya añára Rohingya koumore rape goijjé ar gura gura fuain ókkol oinor talot mela diyé ar añárar baf báiyain ókkolore talottú thani thani dóriyóre mari felaiyé. Tóile añára iínor bisar sai, añára iínor bisar sai, añára iínor bisar sai, añára iínor bisar sai. E jiníc ín añárattún dekíle, e dinno aile añára Rohingya koumottún hañdani aiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.